Nawˬ yaꞈ shawˍ. Naˉ paˍ saˍ laˍ yehˇ lo. A naˉ na leh oˇ la leh maˇ leh law k'oˆ ve chehˇ ve shiˍ, a ve teˇ hpaˍ shiˍ leh laˇ gaˇ. Dawˇ nawˇ tuˬ awˬ ha htawnˍ kehˬ a ha ngaˬ. Ngaˬ heh vaꞈ kehˬ awˬ hkawˇ ve awˇ mvuh buiˇ shiˍ, awˇ mvuh buiˇ shiˍ buiˇ leh tehꞈ, nawˬ heh hkawˇ maˍ ngehˇ shiˍ oˬ laˇ. Nawˬ heh vaꞈ laˇ hkawˇ a htoꞈ k'o, nawˬ heh hkawˇ haꞈ, nawˬ ve hkawˇ haꞈ, nawˬ ve vaꞈ laˇ naˍ hpu k'oˍ hkawˇ haꞈ. Shu ve hkawˇ uiˍ ve sheˍ. Ngaˬ heh baˬ keu hkawˇ ve ngaˬ a ve, dawˇ paw shiˍ awˬ mehˍ. Ngaˬ heh laˇ baˬ keu ngaˬ ve teˇ hpaˍ ve puˍ cawˇ ba k'oˆ ve maˇ puˍ cawˇ a de ve paw shiˍ. Awˬ chiˇ awˬ te a ceh. Laꞈ na hk'aˇ teˇ caꞈ. A viˉ mehˍ shiˍ. A viˉ paw ma, a viˉ paw shiˍ laˇ oˬ, ngaˬ viˉ oˬ. Nawˬ ve hkawˇ hk'awˇ hpaˇ mehˍ maˇ maw sheˍ leh, a viˉ paw shiˍ keh ngaˬ chehˇ lo ca k'awꞈ geh te leh g'a. Video hk'a keh. K'oˆ ve ca na leh k'oˆ laˬ leh shu g'uˇ suhˍ lo laˇ gaˇ la maˇ leh la k'o. Na leh hk'a mawˬ. Awˬ viˉ awˬ na teˇ maˬ. A viˉ paw, na leh hk'a mawˬ, na leh stand, la deh, na leh go go deh, na leh, na leh go. Taˇ te chaw, ngaˬ ve te a heh, keh na. Ngaˬ awˬ viˉ awˬ na na hpoꞈ teˇ g'aˇ leh maˇ k'awꞈ gaˇ heˆ. A viˉ paw ma paw shiˍ, na yawˬ e laˬ na leh. Tawˇ uiˍ ngawˬ loˬ a viˉ oˬ. Hkawˇ hk'awˇ hpaˇ ngaˬ viˉ oˬ. A yehˬ, a yehˬ. Ha leh jaˇ te. Htawnˍ htawnˍ piˇ a gaˇ ve. Chi teˇ awˬ ngaˬ viˉ, ngaˬ viˉ paw ma heˆ paw shiˍ peˆ. Ngaˬ viˉ na hpoꞈ teˇ g'aˇ chehˇ yaꞈ cawˬ yaˇ maˇ k'awꞈ gaˇ la ngaˬ heˆ hk'aw gaˇ ve. One, two, three. One more. One more, one more. Okay. Okay, k'oˆ htaˇ meh htaꞈ teˇ hpaˍ. Chi nyi awˬ ngaˬ viˉ awˬ cawˬ ve la na. Chi nyi awˬ ngaˬ keh keh yaˇ ngaˬ viˉ awˬ. Chi nyi awˬ ngaˬ na awˬ. Florida chehˇ chehˇ k'oˆ ve maˬ lo, laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ lo chehˇ chehˇ a. Dawˇ nawˇ tuˬ te keh a heh maˬ mvuhˬ video te keh tuˬ. A bon uiˍ jaˇ ve.